Papà, quando evoichiamo Aerobrine? Guarda come brillo È il solito pollo marcio Ma che pollo marcio, eh? Papà, voglio evocare Aerobrine Non può... Ma non si può evocare Aerobrine Invece sì Qua potremmo trovare altri diamanti che ci servono Fai attenzione che ci sono i ragni qua, eh Ok Al massimo divento Spider-Man Sì, vabbè Lanterna verde tu diventi Acquame, inutile Ah, ci penso io È pieno di Creeper Ah, oh mio Dio Facciamo così, che io vado in giro Tu vai in giro e ci rincontriamo al giorno di ieri Ci rincontriamo in paradiso perché muoio Vieni qui che non ti faccio niente Vieni qui Vieni qui che non ti faccio niente Vai via, vai via No, vieni qui che non ti faccio niente Vieni, forza Giuramelo Ti giuro che non ti faccio nulla Ok, promesso su... Sulle zucche di Halloween Eh, promesso sulle zucche di Halloween Perfetto Ok Vieni, vieni, dai, vieni Figlia mia Ti ammazzo Hai combinato un disastro Hai combinato un disastro Questo è quello che ti meriti Ciao ragazzi Eh, come va? Tutto bene? Eh, mio figlio Babyfaccia Ha combinato veramente un disastro questa volta Forza, raccogli tutto Muoviti Forza Mi hai fatto male Stupidone Salsiccione Cos, ne vuoi ancora? No, no Guarda che te ne do ancora Ragazzi, purtroppo Babyfaccia ha combinato veramente questa volta Un disastro Dillo che cosa hai fatto Allora, lo ammetto ragazzi Ho eliminato il mondo di Minecraft Sì, l'ha eliminato Ma per fortuna io che sono un grande Avevo un salvat... Che cosa? Oh, avevo un salvataggio vecchio Una specie di backup Infatti, alcune cose non le abbiamo più per colpa tua Perché questo qui... Ahia, sì, però ragazzi Io vi lancio questa sfida No, non lancio Se questo video arriva a 7500 like Gli elimino pure il salvataggio del mondo Così Io t'ammazzo Io t'ammazzo Io t'ammazzo Io non avrei cancellato un bel diente Allora, quindi Questo nabbo aveva cancellato il mondo Ma per fortuna sono riuscito a recuperarne un pezzo Quindi per fortuna la farm c'è e funziona Il portale c'è E ti sta bene Non avrai nemmeno l'armatura Quindi oggi dobbiamo andare a recuperare delle altre cose E adesso il mondo me lo tengo io Non lo tengo più a te Ok Va bene, io vado nel nether No, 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 non vai nel nether Ascolta Io ti giuro che questo mondo Ci metto una bomba sotto la casa E faccio distruggere tutto Veramente Mi hai stancato Ma Aspetta un secondo Mi hai dato un'idea Cosa? Papà Eh Come si crafta la dinamite? Io non ti dico un bel niente Ok Mamma mia Allora, facciamo così Dobbiamo recuperare delle cose I lapislazzuli Se li abbiamo L'armatura I lapislazzuli Dove sono? Eh, tu hai amato i lapislazzuli L'armatura se l'hai Oppure non hai nemmeno quella? Sì, sì, l'armatura sì Ok, allora Quindi Facciamo così Che mi incanto solamente a me Le cose che tu sei stato veramente Questa volta un birbante A eliminare il mondo Ok Comunque si dice Enchant Enchant Ok, allora Direi di Incantare questo Ok Enchantare Napo Leggi E t'ammazzo Hai capito? Eh? Allora Scusa Incantare Incantare Allora Mi incanto Anche l'armatura Te non ti incanto niente Così impari Ma sì Ma fai quello che vuoi Stupido fagiolo Ridillo O ti giuro Che ti banno Ok Scusa Non lo dico più Ti devo bannare? No, no Papà Quando mi chiamo Erobrine Guarda come brillo Eh? Sei il solito Pollo marcio Ma che pollo marcio Eh? Papà Voglio evocare Erobrine Non può Ma non si può evocare Erobrine Invece sì Non si può Va bene Allora Andiamo un pochettino a scavare Andiamo in giro Perché Mamma mia Ha eliminato tutto E non abbiamo più nulla Vero È vero ragazzi Per fortuna Mamma mia Che avevo Un mondo copia Io non lo sopporto più Io sto qui comunque Eh? Ma papà Come faccio ad eliminarti Anche il mondo copia? Non elimini un bel niente Guarda sei fortunato Che stasera I fan Sta piacendo tantissimo Ok Se no tornavo in un mio mondo Da solo Senza di te Vero Cosa vero Cosa Vero Vero Papà Mi puoi far entrare Nella tua prima vanilla No Non ti faccio entrare assolutamente Che dopo me la griffi tutta Eh sì È vero Allora Babyfazza Siamo arrivati Dove c'è l'oceano Quindi che cosa dobbiamo fare Adesso Lo dobbiamo attraversare Con una zattera Bravi Una barca Sì Una bella barchetta Con la barca E si fa Prendendo il legno Craftandolo con la crafting table Oh Ok E poi E poi Costruiamo i remi I remi No I remi Non si costruiscono Sì I remi Hai visto Ho detto tutto giusto La barca si costruisce Vabbè Lasciamo perdere Dai Seguimi Forza Ok Io sono ancora arrabbiatissimo Con te Comunque sia No papà Però mi devi scusare Dai No Non ti scuso per niente Perché stavi per eliminare Tutta la vanilla Sì Questo è vero papà Vabbè La ricominciavamo da zero Prendi quel pesce Prendilo Vai E come lo prendo Prendilo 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 Colpiscilo Forza E lo sto colpendo Esci fuori dalla barca Fuori dalla barca Fuori dalla barca Forza Ok Prendilo Prendilo Dov'è Dov'è Forza Dimostrami che sai È lì È lì davanti a te Ok È lì Dimostrami Che sai fare qualcosa Nella tua vita Ma no Ma quello è uno squid Non quello Ah quale È andato via Mamma mia Sei un disastro Forza Dai sali Vabbè Scusami Vabbè Che io non sono bravo a pescare Mamma mia Baby fazza Non ne fai una giusta Scusami papà Io voglio sconfiggere il drago del land Sì è il drago del land Non riesci nemmeno ad uccidere un pesce E vuoi sconfiggere Mamma mia Baby fazza Cosa Baby fazza Guarda che cosa c'è là davanti L'hai mai visto una cosa del genere Mi butto lì papà Ma no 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 Vieni qui Vieni qui Ok Aspetta Questa è Atlantide Quella sì È un tempio marino È Atlantide È Atlantide la città sommersa Newb Sì ma bisogna stare molto attenti Perché là c'è un guardiano E ci sono tutti i pesci Super cattivi Guarda E ci possiamo andare No non ci possiamo andare Ok Perché sono troppo forti Guarda che cattivi Uccidono gli squid Mamma mia papà Sono dei piragna Sono dei piragna giganteschi Oh mamma mia Oh mamma mia Ci hanno preso Ci hanno preso Andiamo via Eh lo so papà Colpiti e affondati Eccola Ok Stai attento baby faccia Che qua c'è la lava Eh sì sto attento Ti potrei buttare nella lava Oh io ti giuro Che se mi butti Scherzo scherzo No tu non scherzi niente Dopo che hai Quindi dammi un piccone Non ti do un bel niente Perché dopo che hai quasi eliminato il mondo Sei pericoloso Papà ma potremmo trovare i diamanti Qua potremmo trovare altri diamanti Che ci servono Fai attenzione che ci sono i ragni qua Ok Al massimo divento spiderman Sì vabbè Al massimo Spiderman Lanterna verde Tu diventi acqua Inutile Ah Aiuto Bevi faccia Aiuta papi Bevi faccia dove cavolo sei Ma qua non c'ho spade Non c'ho niente Ma come non hai spade Non hai niente Ma sei venuto qua senza nulla Senza niente Bravo No ma io non si posso credere Posso eliminarlo dalla mia vita Sto bimbo malefico Oh papà comportati bene Ma che comportati Io ti banno la prossima volta Oh ho trovato la redstone Dove sei Mamma mia Ma da dove sbucano sti ragni maledetti Eh ci sarà uno spawner di ragni Dai tieni usa l'ascia Non un osso in mano Perché devi tenere l'osso in mano Mamma mia Mi hai dato l'ascia che sta finendo Allora vediamo Da che parte bisogna andare di qua Forza Procuriamoci qualche materiale Che ci serve Dove sei? Siamo poveri come la fame A13 A0 Stava finendo Dai torna a casa Che oggi veramente Non sei utile per niente Eh ma c'è un problema Non so la strada di casa Eh cavoli tuoi Oh facciamo così Che io mi creo Una casa tutta mia E tu te ne fai un'altra Eh no Non saprei sopravvivere Sì infatti È il bello che questa È la tua vani La Mamma mia Io non ne posso più Di sto qui Ma distruggi pure Tut Mamma mia Io non ne posso più Oh mi sembra che Giorno dopo giorno Diventi sempre più nabbo No io sono più forte Sì dai Fa vedere Forza Vai Vai Beh in faccia Beh in faccia Ah Dove sei Ok L'ho killato Sì che l'hai killato Lui stava per killare te Oh Sono troppo forte papà Ah proprio Troppo forte Guarda cosa c'ho Guarda Aspetta Non posso guardare C'è un ragno Cosa sai Questo qua Sì quello lì serve Per creare le pozioni Tielo Ok Mi sa che conviene Che iniziamo a crearsi Un po' di pozioni Baby faccia Eh mi sa di sì papi Mamma mia Perché io con te Cioè boh Non lo so Tu non fai nulla Non fai nulla Ti ho capito Ma dammi un piccone Una spada Mi dai solo danno Totini Piccone Un piccone Io ti voglio Prendilo Mamma mia Allora facciamo che ti butto Nella lava No Ma oggi che cosa sai Ma Ma Sei ancora addormentato Mi sembra che Boh Non riesci a giocare Eh sì Diciamo che sono un po' Scarso Lo ammetto Ma non ti preoccupare Mamma mia E non hai chiesto nemmeno I mi piace del giorno Come no Avevo detto 7500 like Sì Per distruggere la mia vanilla Esatto Anzi ragazzi Facciamo una cosa No non facciamo un bel niente Achero pure mio papà su minecraft No non accheri un bel niente Eh lasciate mi piace ragazzi Io mi bello pizzo con Muzzorello Allora forza Continuiamo Che qua non stiamo trovando Un bel niente Ci sono solo Un pistello Un creeper papà Eh ho visto Ho visto Stai tranquillo Ma perché non riusciamo a trovare Qualcosa di utile Qua dentro Una cesta Papà è piena di creeper Ho visto Ho visto Oh mio dio Papà Ho visto Stai tranquillo Tutto ok No Papà Oh mio dio Resisti Papà Ho visto Resisti Papà Resisti Mi sei rompendo la spada Aspetta Resisti Ci penso io E' pieno di creeper Oh mio dio Aspetta Dove sei Dove sei Ma come sono sopravvissuto Ma non lo Oh Aiuto dove sei Dove sei Ma sto scappando eh Te lo dico Ma come stai scappando Non lo so Io me ne vado No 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 Non lasciarmi qua baby Mi faccia Arrangiti Io sono un pro gamer Ma che è un pro gamer Tu sei un pro shooter Ma se li ho fatti tutti io Gli ho fatti Eh vabbè ma non mi hanno killato Eh ci credo T'ho salvato la vita Ma dove sei Non lo so Ti ho perso Ma dove cavolo sei Allora Facciamo così Che io vado in giro Tu vai in giro E ci rincontriamo Al giorno di ieri E ci rincontriamo in paradiso Perché muoio No no Non morire Non morire Resisti Ma c'ho tre cuori Ma dove sei Aspetta forse ti sento No Era uno scheletro Cerco di ritrovarti Non avere paura No io ho paura Papi sta arrivando Papà Dove sei Dove sei papà Oh mio dio C'è uno zombie Sto arrivando Calma Calma Tu non arrivi Non sei la poliziaia La lava Papà Sono morto Ti voglio bene No dove Papà Ti sento Ti sento Mi sa che t'ho sentito bruciare Con tutte le nostre cose Vabbè torniamo a casa Che è meglio Dove sei Dove sei Ciao Eh ciao Andiamo a dormire forse Ma hai una freccia in testa Eh lo so Per tornare qua Ho quasi rischiato la vita Dai andiamo a dormire Buonanotte papà Eh buonanotte Sì E fa silenzio Oh Facciamo una bella cosa Adesso guarda Che mi sono stancato Guarda adesso Che cosa facciamo Vai vai Sei curioso Di vedere che cosa facciamo Perché mi sono veramente Rotto le scatole Vai vai Fammi un arco incantato Sì Adesso ti faccio un bel arco Let's go Eh let's go Sì Vai vai Vieni vieni qua Vieni qua Lo so sono proprio il migliore Vieni vieni qua sotto Vai vai L'arco incantato Sì l'arco incantato Facciamo una bella cosa Vai Guarda mettiti qui Dove sei questo E l'arco quando me lo dai Qui qui infatti te lo do qua Mettiti qua Ah vai Sì Abbassa la testa tutto in basso Sì Chiudi gli occhi E dove è l'arco Chiudi Te lo sto facendo un attimo Chiudi gli occhi Ti sto facendo una sorpresa Vai Parti Parti Come lo vuoi Quest'arco Come Come lo vuoi Incantato Eh incantato Non sai nemmeno che incantesimi ci sono in un arco Quindi sai che cosa Eh vabbè Non ti preoccupare Fai tu Non è una zetta vero Eh i funghi porcini Guarda rimarrai qua dentro Finché non ti darai una svegliata Hai capito Papà E l'arco dov'è L'arco Te lo tiro nella testa Papà ti hai ingannato Certo che ti hai ingannato Rimarrai qua dentro per sempre Mi hai rotto Mi hai stupato Papà ti prego Non ti faccio uscire Se provi a uscire Ti do una spadata così forte Sta buono Stai fermo Non provare a scappare Che ti uccido eh Adesso rimarrai tutto il tempo là dentro E gioco io Perché non sei bravo a far nulla Rompi Papà Ti prego Questa è una punizione troppo grave per me No rimani lì dentro Hai capito Papà Ho l'ansia Ho la claustrofobia No Non so se voglio continuare Questa vanilla con te No addirittura Ma perché sei così arrabbiato Perché hai eliminato il mondo E hai distrutto tutto Quindi ragazzi Per oggi basta Sono arrabbiato Mi devo sbollentire Eh papà Ciao Ho un'accetta Pfff Mi devo sbollentire Ciao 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 Grazie a tutti